sini sikla panda ni bagai decoration khaimani ang khaimani ta chikon sa decoration bahai engjagoi kana sabai do ma noka somsuka yang tema faga noka ba selfie nai tong ai nang noka ba je selfie nai tong ya khaleng jak samu khaileng lai jak noka khe marang phaiga noka kosom phai oh maklo ka porti na barbai ko man plana na yo khaini ba photo photo sunam maya koi ka na barbai ko wadi ba si bai nei ni tapo no wate wai kha ana camera la na gele oh yo megala mana sini ha samung rok to pae kho haipan wati phaiman bagai chung tapo girjanok bisingo habi bathak lai leng lai tong lai kha tang hinge bible ro sirungjang nai tong ko chung mas maya kho hingke ba tese sirung lai ya kunai chung tong lai mani hingke ar pore khe chung samung bad baki tong man khe chung horo samung tang lai sinai hinai chung horo phaile chung girjani samung tang lai khai ko kwbangma tongo hingke ba ko pal ba ke chung tanglai tonglai kha sikla bo bangya haipano je khlai mo mani chung khlai tonglai ta samong khalai tongo khanani simi sin program sikla panda haini bagai iko sikli rok men sikla bigas le thuisi dam free fire to yes free fire hello guys hello papa hello cylinder hello lighter horo samung paikhan kanang tai video khlai liya hangke direct girjao khaino ongko video khlai sio ta hangke tini simino sini sikla panda bo chengjaknai iko 27 and 28 2 days chung chini roke Chawmanu Circle ke 2 din se khayo tang hingene Chawmanu Circle sikla rok simi ba hanai chung 2 din khayo ta 27 by 28 to khaika hingke mo Saturday ni simi chengjagoi tongo chini sikla panda hingke norokani blog no nai tongni puilan simi paithak jora mo hingke part 1 angnai part 1 blog ani angko sikla panda ni ta te kaisa part 2 renai pore renai hingka ke norok mo part 1 no bunai di puilan simi paithak jora ni video no choya kari tabuk hingke jotono Chawmanu Circle ni sikla rok jotono kuthum paikha ba tabuk chini kok chaplai ma panda bo chengi rejakha eko hingka hingke norok nai simi tongni do ani blog no tabuk kok chaplai ma panda kok chaplai no tongo hingke puilan simi paithak jora logiri tongri ani decoration Ka chen pai na to chen. ang nukjak nai paikhang
sikla kokborok bagui ano sorarui ano chawmanu bagui sini Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn